Siapa sam nading, halleluiah. Thum vei ci ziahziah ding hang a, tutak ciang siapa sam ding hi hang. Zing nitak ciangin ah Sia Tegel, Sia Sawm in ah bangbang ahi zong a tawp ni ding ahih manin ah siapa tawh nai lang tuak ahi zongin ah ka nih un nei ding hi hong ci. Halleluiah. Tua pen a nih vua zing nitak zong kikim ding, zing sun pen Sia Thawng Sian in ah hih pawlpi in kum 8 cinna birthday manin ah zing nitak a nih uh ding hi. Lawp mahmah na tawh zing zong tha la ding hi hang e. Siapa Jesu min tawh puak nading ah, halleluiah, thum vei. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Mipi na tu lai kei lo siapa. Halleluiah. Halleluiah. Oh, nuam zel le na tupa vo. Lam pau mai, pau mai ngei. Tuni-in ah i lungngaih khop ding Pasian thu siangtho simna nei pah ding hi hang. Thudang tampi tawh helh lo ding hang a, ahi bangbang i gen dia, nai 9 le lang lian ang ding ka hih manin ah, nai 9 le lang a sat kik dong gen ding hi. I dan siang mahmah uh teh. I thulu a huh dingin ah Korin khuamite kiangah Misiangtho Paul in a laikhak a masa, a lian 15, a neu 23. Korin masa lian 15, a neu 23. Ahi hangin mi khempeuh in amau hun bang a zui ciat ding uh hi. I simkhia Jesu i Pasian in a thu i vekpi tan ciat a dingin ah a thakin thupha pia ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Takin, KL lam pan ahi zongin, veng tuamtuam panin ah Pasian thu nungta ngai ding ahi zongin, i Pasian phat ding a pai khawm misiangtho khempeuh Jesu min tawh kong nusiat hi. Jesu Pasian in thupha pia ta hen. Damlo mite damna pia ta hen. Hatlo mite hatna pia ta hen. Suakta mite suakta pia ta hen. Lungkham mite lungdamna pia ta hen. Siangtho mite hoihsak ta hen. Lungsim pawi khempeuh tangsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I tawn zel kei le kitom dia le na. Me hoih pong mawk in kineu dia kin. Pai sa ai lo. Tuni-in mi khempeuh in amau hun bang a zui ciat ding uh hi ci hi na. Mi khempeuh lakah a pa peuh in zuih ding thu om hi cihna hi. Tu pen kong huh theih pen hi ding a, na zuihsa ahih leh zong i tel zawk lai nading ahi zongin, Jesu thu ahih manin gengen ding a Topa nong sawl ahih teh, gen ciatciat dingin ngaihsun mai hi. Gen mai ding hi hang. Halleluiah. Pulak mai ding hi hang. Halleluiah. Mi khempeuh in amau hun bang zui ciat ding uh hi ci ahih manin mi khempeuh lakah nang kihel in ah kei zong kihel ing a, a hau penpa zong pa in, a zawng penpa zong pa in ah, a sia penpa zong pa, a hoih penpa zong pa in ah, a kawi penpa zong pa, a tang penpa zong pa hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Khuata a om pa zong pa in, khuapi a om pa zong pa a, tua lai mun sa takah mi khempeuh in hun bang zuih theih nadingin Pasian thuciam, Pasian in a hun zui in ah gupna hong pia ahih manin, kei koi munah om ka hiam cih pen tuni-in hih lai munah paikhawmte bek hi lo, online panah ente in zong i omna mun santak i tel theih nadingin ah kei lam panin zong ka gensiam nadingin thungetna tawh nong panpih unla, ka hih theih bangin pulak in genkhia nuam hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Piancil a lian 3 sung i sim tak ciangin ah Pasian in huan hoih mahmah bawl in ah, tua bawlna mun pen Eden huan kici in ah, a khiatna pen nopsakna sang pen cihna hi. Tulai munah om ding mi a bawl pen i theih bangin Adam hi a, leisan. cihna hi. Pasian in Adam kiangah na ut bangbangin gamta inla, ahi zong huan laizangah om sia le pha theihna singgah pen ne kei in cihna thu pia a. Ahi zongin tuhun laitakin ah amah a huh dingin Eva pen bawl nai lo hi. Eva in tua thukhun zakha nai lo hi. Ahi zongin khelhna hong lut tak ciang a ne masa pen kua hiam cih leh Eva hong hi mawk hi. Hih hunah gupkhiatna a kici pen huan laizangah om sia le pha theihna singgah nek loh ding hi suksiau a, na nek ni ni-in na si ding hi ci hi a, na nek ni ni un hi loin na nek ni ni-in ci ahih manin tunin mimal tek hong kawk hi ci tunin i ngaihsut ding ahi. Topa minthanna ngah ta hen. Khoih lo ding a kicite kikhoih nuam sese, hih lo ding a kicite kihih nuam sese. Papite thei pah un. Tangval lai nungakte kiangah hoih nuam neh keng cin neh nuam sese. Sa dau mahmah kei. Ong lawng keng cin lawng nuam sese. A nai. Tun tapidaw nuntakna lawng kei un, khoih kei un ci-a Pasian in hong kamciam khat pen kilawng nuam kha sese, kikhoih nuam kha sese thei ahih manin tunin i lawn loh dingte thei in, i lawn dingte tel in ah Pasian thu bang i zuih dingin Topa in a thakin thupha pia ta hen. Halleluiah. Ei tawh a kisai lote lawng lo ding, ei tawh a kisaite bek khoih ding. Pasian thu zui dingah Pasian sapkhiat mite i hih manin Pasian thu pen ahih bangin i zuih theih nadingah hanciam ding. A nihna, Pasian in Piancil a lian 6 a neu 1 tak pan 8 tak ciangin ah Noah kiangah leitung pen kihhuai lua ta, thangtat lua ta ahih manin, paktat lua mahmah ahih manin, kihhuai lua ahih teh nang le na innkuanpihte na suahtak nading un teembaw lam un, lam in ci-in ah thu pia hi. I Topa Jesu in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Hih tai-un a suahtak nading guk ngahna pen innkuan huap gukna ahi. Innkuan huap gukna bek ahi. Mi pawlkhat in ute naute a veng a pamte lampi nuam lo hi, kuaman huh lo hi, Noah te innkuan ne huai ta kei man. Pasian in Noah kiangah nang le na innkuante na suahtak nading un teembaw lam un ci ahih ciangin Noah te kiangah Pasian in a gen bangin midangte kiangah a gen hi zenzen le mite in zong lam nuam dia. Ahi zongin Noah te innkuan kiangah Pasian in tua thu a gen mah bangin mi kim mi pam ah te in a theih theih loh thusim pen nang le na innkuan tungah hong gen zen hi aw. Hampha sia. Jesu min tawh a hen. Pasian in a theih loh thusim pen Jesu nang tungah hong hi zen hi aw. Hampha sia nge. Halleluiah. Jesu i biak khak, Jesu i khakna hampha sia. Mate lian 2 sung 8 tak ciangin ah Jesu a biate mihaite na hi kei. Mipilte na hi khong. Lawm aw, mipil hi khong hang. Halleluiah. Lawm aw, mipil hi khong ta hang. Topa Jesu in minthanna ngah ta hen. Pasian in Noah ka thu hong khin na hih manin gukna ngah khin ci hi. Gukna ngah khin teh pha khin zo hi ci loin, ka lungsim hong thei in, ka lungsim hong tuak in, ka thu zui na hih manin tu-in ci-in ah pha zo teh ci loin a sep ding a hih ding teng gen in, Noah nang le na innkuante na suahtak nading un teembaw lam in ci-in ah thu pia a. Tu sunin tawmkhat gen hang a, a sauna pen pi 4 le pi 50 hi ding a, a vang pi 70 le pi 5 hi ding a, a giat pi 40 le pi 5 hi ding hi. That thumin na lam ding hi. A pangah kongbang khat na bawl ding hi ci-in ah Pasian in a lamdan ding a vekin gen in, tua ciang a sing pen taksing hi ding hi ci-in zong gen suk lai hi. I Topa Jesu in minthanna ngah ta hen. Noah pen Pasian thu zui ding a kipia ahih mah bangin ah a sing taksing a cih mah bang taksing zang pai in, a sau nai ta leh, a tom nai ta leh, khiam lo khan lo in, ahih bangin teembaw lam dingin kithawi in ah heipi tawh mualtung lamah kuan to mawk hi. I Topa Jesu in minthanna ngah ta hen. Mite in ah teembaw lam ding ciangin tuipi mi ah lam ta leh, amah pen mualtungah kuan to in, mualtungah teembaw lam in cih Topa thupiakna hi mawk hi. I suahtak nading pen a niam lam zaw hi kha, hun tampi om mah ding hi. Ei utna lam ahi zaw loin Topa deihna ahi zaw hi. Halleluiah. I suahtak leh Topa thu banga suaktate hi. I lam leh zong Topa thu banga lamte hi. I lawm leh zong Topa thu banga lawmte hi ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Thupi sia aw hi Noah. Teembaw lam ni khat bek hi lo, ni nih bek hi lo, kum khat bek hi lo, kum 120 long ka tuk dawn ci reng mai. Ci den mai. Ei tawm vei lawpin kum khat kum nih hong hi khin peuhmah leh Topa mate zong sawl in, Topa mate zong sawl in, ci kei ni kici thei lo. A yang Noah in pen mi a kim a pam a te lamah a mit ngai lo in ah Jesu min suan in mualtung lamah kuan den a. Tua kuan denna pen amah a ding mah hi mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tu sung na lawpna, lutna, lungdamna, na piakkhiatna, na hanciamnate le Pasian na zahtaknate pen mite a ding lo, nang a ding mahmah hi phot hi cih pen tuni in pulak nuam hi. I Topa Jesu Pasian minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Mite gensiat le kosiatna, thuakna, haksatna tampi lakah tembaw na lamna pen na suahtak nading tembaw lam na hi. Halleluiah. Mite hong phat kei mah inteh, mite hong gensia kei, hong gensia kha mah inteh. Te ciang pang ning. Pasian in ta liang pia in. Kem ka bawl te zong kem kha zen kei. Ka u pen, a u pen na cing sian hoih cin a. E din Pasian hoih ei te cin. A zong pen Khai Biak Lian cin i biak i Pasian lian. A thumna Pau Tawi Sang cin e yung tawi Pasian, yung tawi sang Pasian. A nuai nung, a nuai nung pen pen bel a Pasian ban cin. Upa nang pen tua dan te nuam deuh sia hi nua. Amah bang ci nam cia ka gen na ka neu pen bel Kam Sian ban ci, Pasian nong ban ci, Pasian bebek tamsak kai ve uh. Amen. Tua ka Khai Biak Lian uh pen kei neu lai mah bang dam thei bel lo. Khat vei pen a gil gol ci kang gol gol pin. Dam thei bel lo in a vutbuak ci pen khuata inn 30 le inn nga khua. Ci na ding thei bel lo a gil khat ciang khang. A ci la sa, ka lung kham lua tua le ciau paipi. Ciau ka tun tak uh teh, ciau a teh, bang bai zong na hi tengah no yu sang na ria pai zong mai un, hong ci. Aw, hi maw ci. Cycle la, tu khawng kizang thei lo. Khe a, ka nupa ua, pai amah kikhel ciat ciat tu ciat pai. Tua ci teh, gamdang te pen, ria pai zel uh, Mangkang te. Mi lam hat lote Myanmar khawng pia in dam lo mite sum le pai khawng kul lo in tua ci huh ci khawng dong thei toto. Tua hi a le ka nu phau te na zong ai te ci na ka lawmnu te unau a u penpen te ria nia sawng a sem. Tua pai hawh kawm zong ni tua zuan ni ci pai. Ka va tun tak uh ciang ah tua ka nau a dam lo. Ka lah theih nading un ah, biakinn tawnin, pawlpi tawnin ah tua siavuante a na kihong hi. Leitung siavuan lam zato lam tawnin na na hi lo in ah, pawlpi siavuan lam tawn ah na na pai uh hi. Tua le ko zong ka va pai tak uh ciang ah, biakinn ka va lut phei ni tak uh ciang ah, dotna nam thum tang na na koih in ah. Ka mah bang dong hiam cih leh khatna, dam lo i min. Tak ciangin ah khua min, a thumna pawlpi min cih dotna om mai. Tua thu bang om tak ciang ka mai ua teng bel a vek ua lot gai lut phei gai zong dam pahpah mai takpi. Pasian thupha tawh damsakna a ta le ni sia za tui za tang lam pan zong i si lawhcing thei mah tawh. Ko hun hong tun takteh bang tawh kei vuam cih leh, ka dam lo pen Khai Biak Lian hi, ka khua uh Vutbuak hi na. Ka lawmnu pen, ka nau gim khin ahih ciang a rih le ciau kikal khawng kap kap khin. Kap khin, um nai lo ci khin. Amah lai ka tun tak uh teh tua a khua, ka khua uh gen Vutbuak, a min Khai Biak Lian, pawlpi hong dot tak teh UPC ka ci. UPC ci pen zuau theih lah hi lo, ahi hi pah. A si taktak, a zu lah hi, a pi lah hi, a si taktak ki mah ei teh. Tua ka gen tak ciang, no UPC te pen Jesu min tawh kituiphumte, biakna dangte tawh a kibang lo. Na thuak nop ua leh thuak un la, na sih nop ua leh si un ci ve. Ko tuni ka nuiza lo lo. Na thuak nop uh leh thuak un la, na sih nop uh leh si un ci. Ken Khai Biak Lian kiangah boih, UPC i manin sih ding mi nong phal in, a hiangin ah UPC i manin dam ding a ci zen hi ve. A tawpna na sih zenzen le zong a gui ding gamla kei na kei a om in. Gui lah lo ding hi. Ci kei ve. Siavuante kiangah a mun dangah zato pai sawm nawn lo. Ka lawmnu a lungbuai ta, bang cih ding ci. Bang cih ding ci om nawn lo, ciah ding. Mite sangah dam ding leng ah a dam khin ding. Jesu kisam ta. Tua tak ciangin ah zuan ding hiam ci kei ve. Jesu in minthanna ngah ta hen. Inn lam zuan ding hiam ci ka nu va, ka nu pau kan kuan kithawng. Lampi lamkal a rih tawh rih le ceu kikal khat uh te. Pasian hoihna thupha muhna dam ai ve. Jesu in minthanna ngah ta hen. Pasian hong ompihna ka muh teh ka lungdam in ah, a zu le a pi le a si nangawn it mai. Halleluiah. A zu le a pi le a si hong na gum pah lo ahi zongin zu le pi le si hangin tuak kha ngei ka hih manin, hih lungdamna thu vom aih teh ci-in ah it citakin it ta hi. Jesu in minthanna ngah ta hen. Tu bang tak ciangin ah wrestling khawng en leh a cidam mahmah ve, tua ka khai piak le nutun. Pa mate tawh kibuan leu cin mate nang hong zo nang ci se. Jesu in minthanna ngah ta hen. Mate nang hong zo nang hong muang mahmah nei khawng. Nuko ka siam na nei nang thei te si tawh maw ci se. Jesu in minthanna ngah ta hen. Tua dan a mi nong cih tak ciang lungsim pen tui suak peuh mai na lungsim na peuh. A yang a mi phak sawmte Jesu in a damsak. Mi phak sawmte Jesu zuanin a damsak ding lamen hi ta leh Jesu in ah ama kiangah zuanna san patpan ama kiang tun liante damsak lo lamkal ah na damsak mah in. Tu dan mah Topa hoihna thupha kimu in ah, tu dan ka tuak lian tote ka lungsim ah bang hong om hiam cih leh ka naupan lai-ah Mizo gamah Sailulak sum thalawh ka pai lai in phawksak ahi. Ka lawmte thum tawh Sailulak a sum thalawh dia pai. Kei bek UPC. Ka lawmte nih pen Wesleyan. Tua leh huate sum thal ka va pai tak uh ciangah inn khat ah ka lut leh na thawh tun inn nei em ka ci uh a leh, tua innte pan hong dong lian e. Eng kohhran nge in nih hong ci pah lian. A signboard keh leh UPC hi lian e ciangah UPC ka ni ka ci. A ni tak, i ni taktak maw? Teh reng mai. Tawngtai hal rawh. Ka cak, nakin zan a hun min pek duh pon ka soi pek ci lai ka hi. Tawngtai rawh ci ciang a thu ngen pah. Tua khit tak e, mama UPC diktak i ni hi. A lawm om e. Ci se, Topa Jesu in minthanna ngah ta hen. A deuh tak ciang a ka lawmte hun hong tung ta, no ve bang pawl mi ci. Wesleyan ci. Wesleyan maw nia? Ni, Wesleyan a doctrine eng nge? Trinity tho a ni, ci uh. Tua a nih chuan in nangni Wesleyan zong Trinity ho in ni a, nangni hi maw? Zingah ma tawkin in tho ang a, chuanin mei in sem ang a, chuanin vokchaw in pe ang. UPC pa chu mu hle hle rawh. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. UPC pa chu mu hle hle rawh. Jesu minthanna ngah ta hen. A suak takin pen ma pek a hun ka ngaihsut takte pen ka lung nuam mahmah hi. Aw, Pasian hoihna pen hi dan hi hong ci khawng kai ni. Topa Jesu minthanna ngah ta hen. 2005 kum a Zo Boih te tawh gospel pai. Mate tun Zo Boih koi lam om a le. Gospel pai ngen nung ka tun un ciang a gen mai ning mu tawh. Sia Dam te na tung ka tun un le a zan puan gei a. A ui ek na thai ve. Zo Boih heh suak lua. Kong hang go. Bang teng a le na gen tun. Kong cing ning ka khit le maisak in bang aw. Bang a ci lawmlawm nei tawh. Ui khat nei sunsun. Kem zo lo. Siang khawi a na khawi ui lo maw. Sia Dam nun. Ka nei sunsun ai ven a cing zo lo kai nei. Tua zawh ciang Zo Boih la dam lo a om, zawh ngeu bang len diu bang. PG pai dih khua 40 val pai dih pen khua 10 zong pai zo lo. Dam lo tak ciang a Darkhai ah nusia. Khua dam teng pai. Tua leh Suanghoih ka tun uh ciang a Suanghoih tak pan a Mualpi zuan dih hi na. Ko cing mau na pai ngei lo ka hih man un hih lai panin Mualpi paina lampi koi teng hiam cin. Hih nuai la zawi zuizui le uh cin cin. Kan zawi sa nga zong neu zo. A bang siau zo kan zui ko. Tai bang la pha dih cin. A tai lo tai 40 bang pha. Ka lai zo. Bang ci peuhmah dih Topa in i zam te cin. Tua le upna tawh Hih teng san pan pai leu ngam khial na diam diam cin. Pai, pai leu cin na khial kei nak ban tung suak pah ka ci lai. Pai, pai. Pasian nong kem hong ompih na. Pai, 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 pai. Bizang tungin, Sialmei tungin ah gun a tung ding ta. Gun ka tun te pen kua zu ziah, ziah September kha. Tu la hong zui pen Ta Bawi le Tuimang ah, Khawl Kim, Khawl Deih Kim. Tuate tawh hi tau ngei, tuate phuai hiu ngei ko. Tuate ka tun tawh te khua zing kua zu ziah, ziah tui bang luan ci bang kigen thei lo. Tua le ka galgual lei la na kidawh lo. A mi la om lo. Bangci peuhmah ding Topa ka lungkham lua ci. Tawm ka va ngap leh tua gun in tai ta lai lai. Inn dung dan thum li khawng tai suk ziau. Ka lungkham tu lai te ka lungsim bang hong om hiam cih leh, aw, ka lawmte bang a na ci khawng tam maw? Cih ka lungsim ah hong om. Tua khit tak ciang kum khat sung pai ding a kiciam a, maban zom zo lo dia Topa ka pai ding kisamsa lo hi ve maw? Ka hih theih zah ciang hi ve cih ka lungsim ah hong om. Ahi zong tu laitakin pen kipek phei in cih ka lungsim ah hong om ahi ve. Halleluiah. Kipek phei in cih ka lungsim ah hong om lian. Tu kipek phei dan ding pen suahtak ding a kisam mana kipek a na kul na hi ahi ve. Halleluiah. A kipek phei leh lingbul lompi khat som kha. Kha nawn mahmah lo. Kua kuat siam kua bang le lo deih taka le. Ka tua lam i ci hem, i ci hem, i ci hem mai. Tua tak ciang a suak ta. Tua le ka lawmte tawh kimu. Guah la zui ziahziah, vot la tam cih bang kigen thei lo, bangci peuhmah ding Topa dah lua. Tun, hiah giat ding uh ci leu ngah ka tui puan uh khat bek hi a. A tungah ka silh ding uh khat bek, ko teng tum lum khawm leu. Na pawlpi mite in zong hong gen sial ding, muangmawh na ding lum khawm ung ci ding Topa dah lua. Ka khitui hong luang phial ahi ve. Tua tak ciangah gunna ka pai to. Hong huan thei ding na om na guam. PG te hi ung ci pong mawk in zan nai gen khawng a aw. Thei la kuang bek lo. Ciah suk ka lawmte kap, kap nai tuan hun nai lo ci. Lawmte kiang tung. A khilam pai suk leu le. Sia Pa Mung, Sia Pau Lem pa. Om in teh cih khat pen. Suang hoih pan a za kai ciang ua. A khilam ka pai tung ciang. Kawt san kawt Pa Mung, PG te hi ung. Ciah kawt leuleu le. Mi khat in dawng in, Pa Mung hi kei ngei ci lailai. Kei ta kei. Pa Mung hi nai kei. Tua le Pa Mung nong sapsak ko, ko PG te hi ung ci. Tua le man nong na sapsak Pa Mung in hong dawn in. Tua tak ciang a ko, a gun kuang tawh. Hong, a gun kuang tung hong tuangsak in a tua, a gun tung bang a nuam sa lua e. Ka lawmte kiang a guai aw, a kap baih deuh i khong ang ci sek ahi. Ei, ka pi pa na kap ta e. A kap baih deuh i khong ci na kap na kei lel leng ahi ding ci. Lungkhamna pen hong om khit leh a den tak teng a nuamna nong ngah zel ahi. I Topa min phat na ngah ta hen. Hua in ah tembaw lam in gensiatna tampi tak, haksatna tampi tak tuak ta leh a tawpna tak ciang a tua mite khempeuh i tungah, a tui tung tungah tembaw zang in ah tuang in lungdam takah om hi zen hi aw. I Topa Jesu in min phat na ngah ta hen. Halleluiah. A tembaw lam in ah mihing a ding in ah lungsim le pumpi kha etsakna hi a dawl thum in. Gupna a ding a si le tui le kha etsakna hi a. A pangah kongvang khat a bawl in ah i Topa Jesu Khrist eite a ding hong kipia in a pangah sisan le tui hong luangkhia ding etsakna ahi hi. I Topa Jesu in min phat na ngah ta hen. A pangah kongvang khat na bawl ding a, tua lai a sa a siangte kop sagih ta lut ding a, a nginte kop khat ta lut ding hi ci-in ah Pasian in kamciam a. Tua mah bangin ah ni sa le ni 10 ni sung, ni 10 ni sung tawntung guah zuk cihtakin hong zu a, tua khit takteh leitungah ni 150 sung tui om in, tua khit tak ciangin Pasian huih nungsakin, huih hong nungin ah tuite hong kiam hi. Topa Jesu in min phat na ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tui kiam a kitel theih nadingin Pasian in ah Noah kiangah va khai cin, va kha a, va pe leng in leng suak tu dong ciah nai lo. Gamla leng gen ciah. A den tak ciangin ah vakhu khaina tua vakhu a khah pen hong ciah hi. Topa min phat na ngah ta hen. Thungpite zong tua Noah in ah va a khah dan ut zaw maw, vakhu a khah dan cih pen ngaihsut se ding hi ve. Halleluiah. Tua man suahtakna Pasian in hong piak pen tua vakhu bangin kileh kik a hong khah pa kiang i zot theih nadingin ah Topa na thakin thupha pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Abraham hun tak ciangin ah Piancil a lian 17 a neu 1 panin ah 10, 12, 13 dong i et suk tak ciangin ah Nang le na suan na khakte khempeuh vun ki-at ding hi, ci-in ah Pasian i thuciam, Pasian i thuhun hong om hi. Tua vun atna pen numeite neih hi lo ahih manin ah, vun atna pen gupkhiatna suan a khakte i suahtakna dia Pasian i kamciam hi a, Abraham tungah Pasian kam a ciam in Abraham pen kum 99 pha ta hi, a zi kum 80 val bang pha ta hi. Hih pen olno a bat hangin thuak mahmah khat hi. Ahi zong Abraham in pen a pa inn pan a Pasian a sapkhiatna ah a paikhak ngam mah bangin ah, tua khempeuh zong khentat ngam in ah a vun at ngam mawk hi. I Topa Jesuh min thanna ngah ta hen. Hih a vun at lian tak ciangin ah na min pen Abraham hi nawn loin Abraham kici ding hi ci. I Topa Jesuh min thanna ngah ta hen. Halleluiah. Hih a vun atna uh maw, Joshua lian 5 neu 2na en takteh meisuang tem tawh ci ve. Blade zang lo. Tem khawng bei lo, meisuang tem. Meisuang tem pen thau zang ten thei. Tupi thau a kizang ken, Zo thau a kizang ken. Tua pen tem lima bawlin tu cian dok bit pia ta kaih te pawl le. Blade khawng tawh kui ziau lo. Abraham i um ngamna pen nakpi taka thupi ciang gen nuam kai ve. Ute naute, ken sa maw gen nuam ang gen hi. Pasian thu pen thupi ahih manin Abraham in pen dai ngam hi mawk ai ve. Min siatpih ngam hi mawk ai ve. Halleluiah. Pa Khai Thang in khatvei ka ciamna in RC tang giat ne dam lo. Tuiphum tang guk ne dam lo leuleu, nuam thei lo. AG tang li ne dam lo. Bang kiphasak cia UPC tang lang ne dam ziau. Hih Abraham kiangah nang le na suante, suan khakte suahtakna dia bang hi ding ciam cih leh vun atna pen Pasian i thuciamna, Pasian i thukhun hi mawk ai ve. Halleluiah. Tena i gen Adam hun a pen mimal ahi, Noah hun a pen innkuan a hi na, Abraham hun tak ciang suan le khak ah om hi ve. Takte lina, Paikhiatna a lian 20 a neu 1 tak pan en takte Pasian in thukham nam sawm Israel mite zuih dingin ah Mosi tungtawnin na na pia. Tua pen zuih ngeingei dia Pasian i piak thukham thukhun ahi. Tu pen Israel minam bupin a zuih ding uh a Pasian thupiak hi mawk ahi. Tu pen zuih loh theih loh thukham a kici limlim Lai Siangtho en takte 600 val om ahi. Khat zuih in khat a zuih kei uh leh a vek a khial. Tu pen Israel mite pen zuih ol ngiat lo, zuih zawh theih ci ahi het het lo. Sabbath bang pen a tam dih leh ni guk ni-a an huat khol ding cihte, a Sabbath ni mei cih lo ding cihte, Sabbath ni an na tang ding uh hi cihte, Sabbath kum bang hi leh a kum sagihna ah Sabbath kum in ah leiba khempeuh maisak ding cihte, silate khawlsak ding cihte, nasemte tawlngasak ding cihte, lo gam hi leh a kum khat ah tawlngasak ngiat ding cih bangin ah, hi ahih manin Israel mite zui zo loin Israel mite a dia haksa mahmah. Ahi zong Israelte uk dia thu a pia Pasian pen ahih leh Israel mi pawl tawh zong eite Topa, Topa khat bek ahi hi ci ahi hi. I Topa min phatna ngah ta hen. Mi pawlkhat in thukham zui a, thukham zui in ahi hangin ah Marka lian 12 a neu 29na sung ah Israel mi pawl tawh zong thukham a lian pen eite Topa hi, Pasian in Topa khat bek ahi ci a to khat pen zang lo sese hi. Tua manin tunin a patpan mah Topa nong sinsak thuhoih ong theisak i biak i Pasian Topa Jesu in a min phatna ngah ta hen. Halleluiah. Israel mite thukham a zuih manun gupna ngah zo lo a, hotkhiatna ngah zo lo uh ahih manin Israel mite suahtak theih nadingin ah Pasian in Galati a lian 4 a neu 4 panin a 5, 6 i sim takte thukham khut nuai mite gum ding Pasian mi bangin hong piang hi ci. I Topa Jesu in min phatna ngah ta hen. Thukham khut nuai mite tang ding mi bangin hong piang. Mate lian 1 a neu 21 ah ama mi pawlte mawhna sung pan gumkhia ding ciang min Jesu na puak ding. Ama mi pawl a cih lak a Gentile te pa nai lo. Ahi hangin a lungdam huai mahmah khat ah Luka lian 2 a neu 8 pan 10 i et takte, bang hang hiam na cih uh leh mi khempeuh a ding nakpi nuamna thu kong tangko hi. Halleluiah. Mi khempeuh a cih tak ciangin ah hong lungdam huai pian in. Ahi hangin ah mi khempeuh a pen Jesu hih leitungah hong pai laitakin huam pha lo hi. Mate lian 10 a neu 1 tak pan i et takte nungzuite Jesu in sawl in, note pai un la, Judah mite kiang bekah pai un. Gentile-te kiang, Samaria mite kiangah pai kei un ci hi. Ahi hang uk ngiatna pen bang hanga thupi hiam cih leh Mate lian 12 a neu 1 pan na sim leteh bang kimu hiam cih leh Kanaan numeinu ukna pen thupi mawk hi. I Topa minthanna ngah ta hen. Jesu hih leitungah gupna Gentile-te hotkhiatna i ngah theih nadinga Gentile-te le kong a kion pen Calvary panin a pi in tuhun ma in hih Kanaan numei, hih Gentile numei bang hanga hotkhiatna ngah hiam cih khat en kiau nuam hang e. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Kanaan numeinu pen a ta sungah dawi mutin dawi vei-in om a, Topa Jesu kiang, Topa aw, ka ta pen a sungah dawi mut ahih manin a hawlkhiatsak in, damna hong piaksak in ci-in ah va ngen. Jesu in, tate an nek ding uite kipia ngei kei ci. Na tei in cei, cihmawh zawhte tua kidawn dan. Ahi hang Kanaan numeinu in ah bang ci hiam cih leh, hi lo hi Topa aw, uite in zong a Topa sabuai pan an nek kiate tawm buang hi lo ahi hiam? I Topa minthanna ngah ta hen. Jesu in na cih bangin piang ta hen. Numei aw, na upna lian hi. Halleluiah. Na upna lian hi. Tuni thukmi tawh i upna khan ding hi a. A hun cing nai lo pi man zong i upna tungtawn Topa hoihna mu ding hi hang. Gentile-te lakah Topa hoihna thupha tung ding hi. Eite lakah Topa hoihna thupha tung ding hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa Jesu hun in gupna in ah bang hiam cih leh Johan a lian 6 a neu 40 hi. Tapa mu a umte khempeuh in nuntak tawntungna a ngah nading un Pa deihna ahi. Tua hi leh Topa Jesu mu a um a gupna a ngah kua? Jesu hih leitungah hong vak lai-in ama hanga damna a ngah mi tampi tak om a, kua khempeuh in gupna ngah tuan lo. A muh hangun Pasian ah a um lote in gupna ngah tuan lo a, a um hangun a mu lote in gupna ngah tuan lo. Mi pawlkhat in ei khua lam bangah thu i gen, guai, Topa Jesu hun a na piang hi leng mu tawh hampha tei la hang. Topa Jesu hun a piang hi leng tu lam om leng nuam leng ci-in ei lam pan bel bai sap den maw. Zangkong nong pai nai lo in tanglai Palestine gam pai ding bel bai sap maw ci a mai le. Mu a a umte in ah gupna ngah a ci mawk in. Hih leitungah Jesu pen hong khuasak, hong gamtat pen AD kum 1 pan 33 kim hong hi in ah, hih sung tengah pen gupna ngah hi ci a kitel lian pen Zekhe-te innkuan le Jesu ziat lamah pa bek hi mawk hi. Jesu ziat lamah pa zong a inn sungah Jesu lut nuam mai tak ciang a. Thu na ngaih man un lungdam ei, Topa thupha pia ta hen. Zekhe zong theithek tungah kahto in ah amah na na sang luai ciang a Jesu in hong kumsuk aw a cih tawmtawm lai hi tu zong maw. Sangpi tak a na kahto luai a sen sang lua khat na na hi kha keu kau se. Tawm mahmah na pi sen sang ci ua tu pa. Jesu in hong kumsuk aw lawm nuam dan man kian na zong tung vang ei ci. Gupna la tung, gumpa la tung. Gumpa ama sungah a tun a, a inn sungah a tun khit tak ciang bang ci? Topa aw, nidangin mite neihsa ka laksak a, ka hoih lohna tampi om hi. Tua kipan ka laksak lai leh a zah li in ka loh ding ci. Guai, Jesu in hong tut den taktak leh tua dan ding bia. Nang na ngap leh kei zong ngap hi ci leh thei lo. Sempi lo ding ua tua maw. Tua dan ka gamtat lai leh a zah li in zaw zaw mai ning. Cih khiante pawl pen Jesu tawh innkuante dan hi. Kei tung khial ta na hong maisak pah ni ngei cih ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh mu a um a gupna a ngah uh a nung in a hiah siapa uh in gen hi. Amah khat vei le Siapa hong ci uh, Siapa Hoi hong ci uh, cin khat vei le Sia Thawng Sian hong ci uh. Kei bel ka neu pan a ka ho dan laih vet lo. Kudai ka cina zan in. Halleluiah. Kudai ci ziau lel kai ciang ka cina laih lo lel kai. Siapa hong ci ziau. A sih dong ken ci ding. Pau Hoi a ci a, Pau Hoi a ci a, Pau Sia a ci den den ci sawm lo. Sia Pau. Keima Sia Pau. Jesu maw a kimat khit, a kimat hun a, Barnabas tawh, Peter tawh, Dumak tawh hih mi thum teng pen Mi that ahih ciang ua singkuang tungah kikhai ve ua. Kikhai lo hi leh bel den luk ding in ah, deng lo ahih ciang ua sing tungah khai uh in ah. Tua tak ciangah Jesu a kimat tawh kituak ciangah singkuang tungah a kikhai a sawt penpen Barnabas ahi ve. Tua ciang Barnabas khah ding maw, bangci ding ci-a mipi aw, Pilat in a dot tak ciang mipite in ah, Barnabas khah un la, Jesu khai un, khai un, ci ziahziah. Guai, mipite thuneihna lem ngai kei mite. Halleluiah. Mipite i deih dandan ci hong lem lo na, Pilat i thu bang hi leh bel tu ci vet lo ding ve. Lam khat pan Pasian thu tangtun na ding hi. Ahi zong mipi in ah, Pilat khah un la, Barnabas khah un la, Jesu khai un, khai un a ci ziahziah tak uh ciangah Pilat pen suakta in ah Jesu kikhai. Tuni ute naute, ei tangah Jesu kikhai pen eite suahtak nading hi. I Topa Jesu in minthanna ngah ta hen. Barnabas dinmun ah nang na dinna hi, kei ka dinna hi, i dinna ahi hi. Ahi zongin ah tua Barnabas i dinmun ah Jesu kikhai takte a veilam ah pan Jesu kiangah bang ci hiam cih leh, nang na nungta Pasian tapa taktak na hih leh nang le nang kigumkhia in la, kei zong, ko zong gumkhia in ci. Ahi hang a khat zaw a ziat lam ah pan bang ci hiam cih leh, lawm aw, nang pen ei pen hi leh i mawhna hangah si ding hiam? Ahi zong mawhna bawl lo hi Pasian nangawn kihta lo na hiam ci ve. I Topa Jesu in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Jesu ziat lam ah pa in ah hih Jesu pen Pasian hi cih tel ahih manin Jesu in tua ziat lam ah pa kiangah, tuni-in nang in kei tawh Paradis ah i om khawm zo hi ci hi. Paradis pen lei sung maw, leitung maw, vantung maw, vanlai lang maw, buai kul kei, Jesu tawh om khawm theihna dia up ding pen Jesu in Pasian hi ci hi. I Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Mi pawlkhat in hih Jesu ziat lam ah pa kituiphum kei. Jesu tuiphum ding kei nai lo hiam? Gupna pia thei pa Kudai in ah gupna ngahte a cih leh gupna a ngah hi ziam? Jesu minthanna ngah ta hen. Tuiphum ding thu pen Jesu sihna panin ah kivuina mah thokik a, a thawhkik zawh takte Olive mual a nungzuite tentan ni 40 sung pia in, Sawltak a lian 1, a lian 2 panin 3, 4, 5. Halleluiah. Tentan pia in. Tua khit takte man bang thu gen? Mate lian 28 a neu 16, note vak koi koi la mi khempeuhte kiang lungdamna thu gen un. Thu mite Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh na baptize un, leitung a bei nawn lote tawh kong khawm ding hi. Hih ni 40 sungah gen e. Hih ni 40 sung mah in Marka lian 16 a neu 16 ah lungdamna thu mah kibaptize-te gupna ngah ding uh hi. Hih ni 40 sung mah in bang thu gen? Luka lian 24 a neu 49. Vantung pan vangliatna na ngah mateng hih Jerusalem khua na ngak lai un. Jerusalem khua na ngak un. Topa minthanna ngah ta hen. Luka lian 24 a neu 47 ah, ama min tawh mawh kisikkikna thu le mawh kimaisakna thu Olive mual pan kipan ding ci lo in, Jerusalem pan kipan ding ci hi. I Topa Jesu in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin hih lai mun pan a tuiphum nading thu Marka lian 16 neu 16 ah a gen hong tangtung in, Pentecost ni a Kha Siangtho hong tun takte, Kha Siangtho pen thuman thutak a theisak, Luka Johan a lian 16 a neu 12 pan a 13 ah, thuman thutak Kha Siangtho hong tun ciangin thuman thutak a vekpi in hong hilh ding hi ci-in gen a. Johan lian 8 a neu 32na, 31, 32na bang gen hiam cih leh, ka thuhilhna na zuih uh leh thuman thutak na thei ding uh a, tua thuman thutak in note hong suaktasak ding hi ci ngiat hi. I Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Tua ahih manin Pentecost ni a hong tun a, Kha Siangtho hong tun hong tak ciangin ah Jesu min tawh kituiphumna hong kizang a, Kha Siangtho hun a gupna ngahna pen Jesu um a, Jesu min tawh kibaptaina ahi hi. I Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. A nanung pen a ding ah Ruth a lian 1, a lian 2, a lian 3 kisung teng dih ve. Hia bang gen hiam cih leh, thukhente hun lai-in Kanaan gamah kiam a memmem nek ding uh om nawn lo. Bangbang ahi zongin ah piang nawn lo i teh, antam na lam pai ni ci. Tua lang phuak in ah, antam gam nuam a hong pi in. Khristian labu suak kisa. Antam na gam a pai ni ci-in amah thukhente hun a pen Elimelek, a zi pen Naomi, a tapa Mahlon khat, khat pen Khilion, hih teng innkuan ahi ve uh. Innkuan mi, mi pha. Kanaan gam nusiat mah lah Moab gam a va tai uh. Moab gam a tun tak uh ciang Moab mite pen milim biate na hi, Israel mi nawn lo. Dawi biate, milim biate na na hi uh. Tua lai tun tak uh ciang uh a, Kanaan gam a om lai uh a mi ngaih mahmah lo a tapa tegel uh min na ngaihsak citciat. Min na na ngaihsak bilbel in Pasian thupha tawh kap thum pha uh. Mo niam nei ciang a kap thum pha ziau. Hong tong gen ing e. Tua tak ciangin ah, lamet lopi in ah, Mahlon hong si in ah, Khilion hong si in ah, Elimelek hong si takteh a numei thum teng hong cian a zi tari teng uh. Hi a zi tari teng lian hong cian maw. Guai, Naomi in ah, guai no, na nungsang ko va ciah mai ve guai le ken pasal ka nei kik zaw ka ta la ngak zo lo ding ci guai. Ci maw. A pasal a si khit hangin bel pasal ton kik sawm pia nei ni. Nupi pawlkhat bel ka lawmpa si peuhmah le bel ci a kigimgim khawm lo na. Naomi bang ki un maw. A huai ngeingei le tu ci ni ci maw khong khol khong lo den den lem lo ni. Naomi bel ka nei den den ka nei kik den den nong ci maw den nei sawm pia nei. Ahi zongin ah, Orpah in pen Judah mite na mah a kinak bua le sih dong nang it ing cihna hi na. A tengnu nam in taisan. Bang a deihna hi a, nam si taisan si. Pasian thu gengen in zui lo a cih tawh kibang. Gengen in zui lo a cih tawh kibang. A gamtatna le a kampau dan kibang lo, kituak lo cihna. Topa na thak in telsiam in thupha pia ta hen. Ai a Ruth cian lai. Ruth cian nang bang cian nuam lel lo na hiam? Ciah lo ve. Nangma mite keima mite ding. Na Pasian keima Pasian ding. Na sihna kei si ding. Na kivuina kei nong kivui ding. Ci kheukheu sei a neuneu tawh. Naomi hih nu bel muanhuai peuhmah hi, tua hi tak ciangin ah hih pen hih lamah om den den ding lem lo ding takte hih Ruth pen Kanaan gamah ciahpih ning ei ci-in amau a mota uh a Kanaan gam zuan a Moab gam nusia om ci ahi ve. Moab numei milim bia Pasian thu um lo khat pen tun Kanaan gamah a va ciahpih hi ta hi. Kanaan gam a tun tak uh ciangin ah Bethlehem ah, a khua pen Bethlehem ahih ciang Bethlehem mite in ah Naomi a muh tak uh ciangin ah, nu ve nang i gige maw? Nidang sangin na gawng zaw. Thau zaw dih le kilawm zaw pi na gawng zaw pi a ne ciang nang i gige maw ci maw? Ba Naomi in ah, kei bel Naomi ci nawn dah uh a, Mara ci le lung bang a ci ka lunggim hi ci mai. Tuni thu um mite lunggimna kuamah om lo ding Topa thupha pia ta hen. Tua ciang a hong it pak ning in ah ka mangngilh le dente ka zop dan ding hong gen kik un la. Israel mite Egypt gam pan a Kanaan gam zuan amau pai takte Santuipi hong kan in, Santuipi hong kan khit tak uh ciang lungdam lua in, Aaron sanggamnu Miriam in khuang neu tawi in lam in pasalte nong zui ci mu to. Halleluiah. Thupi se tua. Tua khit tak ciang a Moses in ute nau tawh i lampi ding sau lai ci se hi ve. I lam bel nuam mah, i lampi ding sau lai. Halleluiah. I lam nuam, i lampi ding sau lai. Mara tung a tui kha lua. Ai u suak phun ngeingai. Tak ciang bang ci, pai leuleu. Elim tung, tui lim lua, nuamsa lua. Ute naute, Mara a giahphual sat loin, Elim a giahphual sat lo ding hi a. Topa minthanna ngah ta hen. Mara a giahphual sat loin, Elim a giahphual sat lo ding hi a. Tua leh Naomi in ah kei pen Naomi in ci nawn kun la Mara hong ci uh ci mawk in. Hih a teeknu tungah Ruth pen citak lua mahmah ahih tak ciangin Naomi in ah Ruth kiangah, nang pen hih dan a na om den ding piang lo ahih tak ciangin ah mi kiangah ansang tawm in va pai le cin hoih ding viau poi ci se hi. Ansang tawm dan a tuamtuam. Ansang tawm ding a sawl in mi lo va kuan va kuan in. Tua tak ciangin amah bang ci, a lo kuanna pa kiang pa tawh kithei pian ahih tak ciangin a kithei dan uh lam cik ta tangthu gen hi ci bel tua dan hi ziau e. Video en in a den a ang piang pen a nai khat dong sawm lo a kum 60 khawng pha ziau mate. Ong kingai uh a om dan ong piang mel nawn lo ci a theih ciangin Naomi in ah bang ciam ci a Ruth kiangah nang pen Moab mi hi teh. Hih a Bethlehem mi khat tawh na kiten theih nading a kisam om hi. Topa minthanna ngah ta hen. Nang Moab mi khat hi cin a Bethlehem mi khat tawh na kiten theih nading a kisam om a. Boaz pen hua tengah mangbuk ah lum hi tun. Tua la nang dong lum a amah tawh na kiten theih nading pen nambat khatna kisilsiang ding hi teh ci. Topa minthanna ngah ta hen. Tua khit takteh olive thau kizun ding cin a. Kisilsiang a cih pen Jesu min a kituiphumna etsakna hi a. Olive phau a cihna Kha Siangtho genna hi a. Jesu min tawh kituiphum ding cihna Kha Siangtho tang ding cihna a cihnopna hi a. Tua khit teh nang pai ding cihna Mangmuk ah khuazah na om ding a, mah kia lum ding teh ci. Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Khuazah pen mihau hi. Muk numeinu pen milim bia hi. Milim bia khat Khrih kiang a suah theih nadingin amau ngeina zang nawn loin hih lamah ngeina ahi zaw. Pasian ngeina, Pasian kamciam, Pasian i ngeina zui-in, hih Judah ngeina zui-in ah amah kisilin olive thau kizutin bawzah tawh hong kiteel hi. Tua tak ciangin ah bawzah tawh tang neu in ah a min bang hiam cih leh Obed hong hi in, Obed in tapa hong nei, kua nei, David hong hi, Jesse hong hi in ah, Jesse in tapa hong nei in ah David te unau hong hi a, David tak panin Israel mite khang 10 le khang 2 na namdangte khut sungah sal hong tang, Babylon ah sal hong tang uh a, tua khit takte khang 10 le khang 2 kikna i Topa Jesu hong piang hi. I Topa Jesu in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Thu um mite i suakta theih nading nidang lai-in la phuakpa in ah gamla piak ka om ngei hangin a cih mah bang, nidang la gamla piak om ngei hi mok numei pen Bethlehem mi Judah mi a suah theih nading a man bang hiam cih leh a kisilsiang bangin olive thau a kizut mah bangin tunin a kisilsiang nai lote, a kizut nai lote zong kizutin kisilsiang i om theih nading Topa thakin thupha pia ta hen. 2001 kum in ah Gutbuak panin ah Tuidil ah lawmte kiangah hawh ding pai ve. Tua leh Tuidil ka tun tak ciang nu khuk nuam mai ve, en cil ci. Sia Za Liante tawh mah kikhawl, i Doctor Liante tawh. Kei zong nu khuk pen leitung pian zong ka khat vei muhna hi na. A mai na na vong dem dam ai ve, i cia di khong a. Nu khuk na mai a vong pen en thei keng ci mai ve. Tum limlim a kiho tua dan, kei zong ka neu pan tua dan kam ka khat vei pau na hi. En thei keng lamdang sa hi ka ci. Nang bang nuam mawh ni a, bang a nuam mawh ni a. A kei zong tum lim a tu ka ci limlim zong lamdang kisa. Aman bang nuam mawh ni a, bang nuam mawh ni a ci. Ken nuam mawh dan om kei na. Ong telsiam tuan keng a, yang Jesu min tawh kituiphum lecin bei ni ci kai ve. A ci ngeu leh kituiphum in bei kei leh na si ngam na hong ci man. Si ngam mai in ci suk pah leu leh. Tua leh ka kituiphum theih nading tentan hong pian ci. Cia tentan pian. Tua tak ciang a kituiphum um hi dingin ka kituiphum ding kisam lai-in. Tak ciangin hia bei kei leh nang si ngam na hi si in hong ci. Aw. Ci pah. Thu bel mang lel kei ve. Tak ciang a Doctor Lian in tua hi a leh lui lam zuan kul lo dia hong ci. Ai ve, lui lam zuan na hi no ku pa kizo tai lo maw ci. Tuidil le Haimual khualui kikal ah pai suk in tua lui, luipi, lui suk keu kau pen ah tua lah tuiphum Sia Lian in. Tua tak ciang a, a mai ah a vong pen bei maw. Jesu min thanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuni ka tawh Jesu min tawh kibaptai nai lo i om hiam? Mel hoihna hi. Tangsiat beina hi. Ngaihbanna hi. Suai melna hi. Jesu min thanna ngah ta hen. Tua manin Lai Siangtho simna bang mi khempeuh amau hun bang zui ciat ding uh hi ci ahih manin tembaw i lam leh hun nawn lo a, vun i an leh hun nawn lo a, Sabbath i tan, thukham i tan leh hun nawn lo a, Jesu kum in gupna ngah ni teh ci ziau leh hun nawn lo a, Kha Siangtho hun a om hi a. I Topa Jesu min thanna ngah ta hen. Halleluiah. Suang phei a, REC te siapan laibu bawl in, laibu a kibawlte bel sim dia kibawl hi. Mi khempeuh en hen cihna ahih manin ah gen ning en ah. Bang gelh hiam cih leh nidang in ah pastor ka hih ma-in dawi lawm nei ing. Dawi lawm ka neih lai-in ka inn pan un ah tua dawi in hong samkhia in ken dawi ka sa kei. Ka inn pan un hong samkhia in ka khuanawl ua mawng kung golpi om in tu nuai ah lum in hong ci in hong thal lupsak in. Hong thal lupsak in tua leh ken thal lup in ken deih tak ka hih ta leh temtawn ka dip sut hong sawm in. Sut hong sawm tak teh bang a ci na hiam ka cih leh interview na phi kul hong ci. Bang phi ni ka hiam ci-a ka dot a leh deihtak en to in hih mawngte bangzah pha na theih kei leh hong dawt lum ding ci ci. Tua mawngte tawh bang kisai peuhmah hiam? A dawhna leh man ci thei ve. Tua ciangin i Kha ding khat ong ta ce. A nihna, suangphei khua a kisat zawh limlim. Khuang bul kitawmsa bangzah pha hong ci thei. Ai sa sa. Tua ka dawn leh ma leuleu in interview nih veina ong ta ce ong ci. A thum veina, suangphei khua limlim a hatdog a si mi bangzah pha ci ong ta ce. Ka gen ma leuleu ci. Takciang interview ong neih manin ah, nang pen gamlapi ah kipuak ding, na zang kikhamsak ding ci-in ah, Manli lam ah puak suk in ah, tua takteh deihtakin ah siwi ka tu a. Tua khit takciangin nang pen interview ong in ah zalian mahmah mawk neih takciangin ah, gunkhawmsak sia uk ding in ah nang pen ong koih in ong ci. Gunkhawmsak sia uk dia ong koih takciangin ah, tua hi a leh thubulphuh i neih kul deh ciangin ah, bang hiam i thubulphuh ding ka cih leh, Efesa lian 2 a neu 8. Thukhun peuh leu cin gupna ngah nuteh cih pen i thubulphuh ding hi. Pasian mite khem nading hoih pen hi ong ci cei. Tuate nangawn thei hi ve. A kizui lo bek hi maw, kithei hi ve. Bang hiam maw a le. A tu lak Khristian sate laikhak hi khong maw tu. Halleluiah. Khristian sate laikhak na hi khong. Thumna lo tawh zong kidam thei lo. Thumna lo tawh mawhna la mai thei lo. Thumna lo in gupna zong kingah thei lo. Ahi zongin a um ziauna tawh vangam a kitung ding hi lo a. Sawltak a lian 19 neu 1 tak pan et teh Apollos in ah, Sawltak Paul a va pai leh Apollos in a lungdamna thu a gen. Apollos pen mawhna kisikna thu gen siam a, ahi hangin mawhmai nading thu gen thei lo hi ci ngiat ahi ve. Mawhmaina thu a gen thei lo nading a kam a humsak om hi ding uh hi. Gen thei lo hi ci. A dang awk dan a om ahi tam. Gen thei lo hi. Sawltak Paul a va pai tak ciangin ah, Efesa khua Khristian tawm khat mu in ah, no thu no khitute Kha Siangtho na ngah uh hiam a ci leh, ko Kha Siangtho om lam dong thei kei uh. Khristian hi bek ve. Tua leh no kua nong baptize cih teh, Johan baptize-na ngah uh. Johan baptize-na pen AD 30 pan 33 kum thum kim khawng kizang. Ahi hangin Johan in ah, ka nungah paipa kisam lianzaw in ama khedap khau sut ding zong ka kilawm kei, aman mei le Kha Siangtho bang baptize ding hi, ci-in gen hi a cih tak ciangin ah, aw, tua hi leh Johan nungah paipa pen Jesu ahi ve ci-in tel ahih tak ciangin, Sawltak a lian 19 a neu 5 pan 6-na et tak teh, Jesu min tawh Efesa khua mite kituiphum a, tua mite 12 pha hi. Jesu min thang ngah ta hen. Halleluiah. Tua mite pen Kha Siangtho ngah nai lo ahih manin, Kha Siangtho ngah a lutu a hun ngah in, thu ngetsak uh a, Kha Siangtho ngah in kam tuam hong pau ngiat uh hi. I Topa min thang ngah ta hen. Tua mite pen Khristian Pasian thu um mi piangthak hong kici a, tua mite pen Sawltak Paul in lai a khak tak teh, thu na upna hang un hehpihna tawh gupna na ngah zo uh hi, a na ci pan ahi hi. Topa in i genkhiat thu khempeuh i vekpi tan ciat ta ding a thakin thupha pia ta hen. Amen.